Uroe kejadian jih waktu droe. Dua minggu. Minggu, eh? Di pat? Di Binéh Krueng. Binéh Krueng. Padit goe? Dua goe. Padit goe pelaku dari sejak phon kejadian, troh nyang keuneulheueh ka padit goe pelaku? Limong goe. Limong goe. Soe sidéng nyan soe? Dusun. Dusun. Bak gampông toh? Cot Keumeunai. Kepala dusun. Kepala dusun. Cot Keumeunai. Di Bubon. Jadi ketahuan ngon lakoe ibu, pakon, Bu? Ibu peugah lapor atau? Pakon jeuet neuteupeue lakoe droen? Peue na ngieng, peue na ureueng laén nyang troh bak lakoe droen, peue kiban? Teumpat iteumé lôn watèe dimat awak nyan. Soe nyang mat? Sidéng. Sidéng nyan berarti lakoe droen, dingi droen imat jaroe lé sidéng. Maka jih lakoe droen iteupeue. Iteupeue. Kana beungèh? Beungèh lah keadaan lantaran ka iteumé ngon ilôn kumat ku. Kumat ku nyoe na di pelaku. Sehingga terjadi pemukulan, ya? Maka jih jeuet keu jak poh jih. Dak hai poh nyan na teubak lakée lôn. Apa jinoe lakoe droen? Dayung bak kabupaten. Theun di polsek. Theun di polsek. Gara-gara lakoe droen neupoh gobnyan, pelaku. Sebab di peugaul lôn, rumah tangga lôn di polsek.